Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 19 tarík Februari 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. 2008-or kanun bodolibar babote militari jenerel Min Aung Hlaing loiyadde Japanor midiya ola uggúa loiyóre intarviu. 2008-or kanun bodolibar komiti bañdibar babote aijja rajdháni Naypyidawr parliamentor mazé bút goríyóre fáisala goríbou. Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lattát larái solat asé. Bangladecor rifujir kemfor mazé duk fadde Ruáingga musolman ókkol samne zore bair aiyé, tuwanor zoriya beca beci duk faibar asé en hoiyóre IFRC torfóttun boyan goijjé. Hóboror tofsir. Bormar decor mazé sóiyi dimokresi nosoler. 2008-or kanun loiyóre dimokresi soledde ibá sára duniyar dimokresi loiyóre mil nohár. 2008-or kanun bodolibar babote tuáñr monca hondilla en hoiyóre Japanor torfóttun uggúa midiya, zibá niki Asahi Shimbun buli hoó, híbar torfóttun Bormar decor militari jenerel Min Aung Hlaing loiyóre uggúa intarviu goijjé. Militari jenerel Min Aung Hlainge endilla hoiyé dé, añárar decóre nuksan aiyé dé héndilla bidecitta uggúare añárar decor hókumot gosái di nofaijjum. Añárar dec hoó dé híyan ek thaimor mazé kulunir átor mazé forigil goi. Kulunir átottun Bormar decor mazé ar moto azadi faibolla buliyóre beca beci kucíc gora foijjé, beca beci kucíc goríyóre azadire ana foijjé. Bormar decor mazé zibá niki ehón dimokresir kanun soler, híba añára bála goríyóre soler. Añára honó ekzonor uore target lagaiyóre kanun híba salaidde no en hoiyóre militari jenerel Min Aung Hlaingor juafor mazé héndilla hoiyé. 2008-or kanunor mazé zibá 51 salum buli hoiyóre asé híbar mazé honó uggúa Bormar decitta maincé oinno decor mazé zaiyóre decitta kard loiyé, yáto híbar fuain suain oinno decitta kard loiyé, yáto íbar bou, yáto íbar zamai, honókiye oinno decitta kard loile decor president boni nofaré. 2008-or kanun lekíbar thaimor mazé Aung San Suu Kyi rore target lagaiyóre kanun híba leikké en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole endilla hoór. Kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole endilla hoileyo gotá háilla Bormar decor militari jenerel Min Aung Hlainge honókiyór uore target lagaiyóre mamala yían goijjé dé no en hoiyóre héndilla goríyóre juab diyé. 2008-or kanun bodolibar komiti bañdibar babote aijja rajdháni Naypyidawr parliamentor ofisor mazé bút goríyóre fáisala goríbou. NLD-r partir torfóttu dui lombor parliamentor nayika Tun Tun Hing hoó dé íte úkkatar zimma loiyóre NLD-r partir torfóttu 19 zon, militarir torfóttu ancto zon, keénkaire partir torfóttu dui zon, oinno parti ókkolottu ezzon ezzon loiyóre beggúlune 45 zon membor loiyóre komiti híba bañdi zaibolla buliyóre NLD-r hókumotor torfóttu kucíc gorér. Militarir torfóttu cótkara 25 parsentéj hísafe komiti bañdedde héçe nomecinir memboror nam nolodé hétolla buliyóre militarir torfóttu memboror namor listi node. Aijja NLD-r hókumotor torfóttu zibá niki komiti bañdibolla bút goríbou híbar babote parliamentor torfóttun hondilla fáisala óibou noóibou iínore kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole nozoriya di raikké en hoiyóre boyan goijjé. NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanunore bodolibolla beca beci kucíc gorér. Militarir torfóttu 2008-or kanunore sóolibolla buliyóre kucíc gorér. Ehón NLD-r hókumot adde militarir dormiyanor mazé dhoóñr fosad óit fare en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. Yían óilde BBC Burmese Newsor report. Arkan estetor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé din bodin larái solat asé. Gotá háilla Rati Dhongor elakar mazé Nuwa Tingkó buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé 20 minit foijjonto larái soillé. 20 minit foijjonto larái solileyo larái híba beca beci dhoóñr soillé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Héndilla aró Punna Jueng hoó dé town híyanor mazé e macór 17 tarikor mazé Yutere adde Teto buli hoiyóre fara asé dé farar dormiyanor mazé Rengum zade garir rastar mazé diyan militarir garir uore Arkan Armir torfóttu bum fuçaiyé en hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé. Bum fuçaiyé dé héçe militari hozon moijjé, hozon gáil óiye, sóiyi gorí, hás goríyoré hóbor faa no za. Arkan estetor mazé ehón larái soledde 2 mac foijjonto óiye. Aij foijjonto lorai tíyat nái, din bodin lorai solat asé. Héndilla din bodin lorai solonor zoriya Arkan State ot asé de Mog pablik ókkol hána fina loiyóre beca beci duk far en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu boyan goijjé. Yián óilde BBC Burmese News or report. Arkan State ottu Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé de Ruáingga musolman ókkol sámmottún baire aibó de thaimor mazé zore boiyare tuwanor zoriya beca beci duk faibo de yián deká zar en hoiyóre. Sára duniyar mazé insane duk fa de hítarare modot goré de International Federation of Red Cross and Red Crescent Society buli hoiyóre tonzim asé de, dhai asé de, híbar torfóttun gotá háilla elan goijjé. Ruáingga musolman ókkole táikke de bañcor adde terfalor gór ókkol dinottú dine hóraf óiyore aiyér. Sámmottún zore boiyare óibo de thaimor mazé, tuwan óibo de thaimor mazé, Ruáingga musolman ókkol gór hínor mazé beca beci duk faibo de yián deká zar en hoiyóre dhai híbar torfóttu boyan goijjé. Hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkol zore boiyarottú tuwanottu basi fare de héndilla mozbutor sáte gór ókkol bañdí don beca beci zorurot en hoiyóre zibá niki International Federation of Red Cross and Red Crescent Society buli hoiyóre dhai asé, híbar torfóttun boyan goijjé. Yián óilde Dhaka Tribune News or report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone goille VOA Rohingya's Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai fariba.